أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. أمة وسطا. Wasat mani duwá mani. Uggúa wasatore hoóde dormiyan, mazé. Ibá wasat. Ar uggúare hoóde bála, fosón, insáf, ibáre hoóde wasat. Hétolla hátta Allaye ekkán farar hotá hoóilde, farar mazé uggúa manúic, bagizawala uggúa manúic, ibáye miskin ólore kessú gula gala dito. Manúic cúa zeétte niki mori giyé fuainde ettefak gorí hoódde hondilla. Hoódde añárar bafe miskinore diyaré gula gala gín beggún fúrai félaito, añárar rizík ól beggún fúrai félaito. Fuañitta uçí, fozoror age uçí, gula gasór ín beggún síri félai, raite raite baáir ói zaigói añára. Kiyólla? Besi félai fari fán, miskinore diya noforé fán. Héçe bútore hoódde, قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. Tarár ausat zibá niki dekkíl, ausat mani tin zonor bútore dui lombor gua, mazor gua no, fañs zonor bútore tin no, héndilla no. Ausat mani aqal wa a'dal, aqol mon, akhlak wala, insáf wala. Ibáre hoóde wasat. Ar ei ummoti wasat mani ummoti insáf, ummoti akhlak, ummoti din. Zodi ummoti wasat óito, añárar bade aró házar ummot ól aá foitto. Añárar bade honó ummot nái, añára ahéri ummot. Ummatan wasata, tuáñra ahéri ummot, insáfi wala ummot. Allaye hoódde añára insáfi wala ummot. Añára góre góre insáf rakí né? Añárar insáf hoçé giyé? Añára ummot ódde insáfi ummot. Añárar insáf giyói hoçé? Aijja añára endilla thana thani ká dir, duniyai ká añárar bútore endilla goillói, añára ká endilla gorí duniyar bútore goillói goi. Duniyar lafolla ká añára endilla fool ói giyói goi. Añára insáf wala ummot buli hoódde Allah tabaraka wa taala. Ar asas ham óilde duniyai añárar mazé insáf. Añí ká behám ói giyói goi. Hozorot Umar radiyallahu anhu taire, Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu tai, Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat ónor baade Abu Bakr zeétte niki holifa óiye, Umorore hazi banaiyé. 6 mac baade Umore habos diyé, estefa habos diyé. Hoódde añí ar hazi no tákiyum. Añí ham yían no goijjúm ar. Tuñí añáre maf gorí do. Hozorot Abu Bakkore hoódde, أمن عناء القضاء تستقيل يا ابن الخطاب؟ Hoódde hazir ham tuáñr uore de boro óiye dé né gó Khattabor fua. Tuñí zodi hazir ham yían eri di félo de óile loibo hone? Hoódde no, ya Aba Bakr, añí 6 mac fán ekkán mamela no aiyé añáre. 6 mac añí hazi, ekkán mamela no aiyé, añí hannasún boro tolob gá háitam. Maincór hók maincé siní félaiyé, zar bisar te gorér, kuçor mazé ekzonottú aá no forér. 6 macot ekkán bisar no aiyé, añára ek dinor mazé 600 bisar de feçai, aró beci de feçai. Tóile ajaib, mufarakat ajiba. Tóile Allaye hoódde añáráre ummatan wasatan, insáfi ummot añára, akhlaki ummot, dini ummot añára. Kiyólla? Agor ummot ól guzori giyé de beggúnolla añárattú gobá di za foribó. Óine gobá diba de, tuáñlla 70 zon lager gobá dibolla, tuñí keéngorí ar zonolla gobá diba? Gobá dibo de hondilla hoói faronné ummoti Muhammode? Rosul sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisot formadde, Hozorot Nuh alaihis salamore Allaye aníyore hoibó de, "Ya Nuh, tuñí dawot dila né?" Nuh hoibó de, "Ya Allah, añí dawot di." Koumore aníbo, "Ó koum, Nuhe tuáñra dawot dil né?" "Ó Allah, ibá hoçiyar manúic, añára no siní." "Tuáñra no sino, no sini, no de dekí añára. Ze añára dawot no de." "Ya Nuh, tuñí dawot no do buli hoór?" Hoódde, "Wallahi, añí dawot di." "Tóile ya Nuh, tuáñlla gobá hone dibo?" Ói ítara hoódde, "Añára gobá sai, sákki diya foribó. Gobá sára honó ham nái." Tóile hoibó de, "Ya Allah, Allah gobá dibo de ummoti Muhammod." Ítara dóro ói zaibo, hoçiyar ummoti Muhammod hodin. Toi Allah ummoti Muhammod ól aníbo. Yá Allah, arzu goró na, tuñí ói faro fán éçe bútore. Zodi aññí tuñí zodi añárálla zodi 70 zon lage dé óile gobá dibolla, añárálla cúfaric goríbolla, basai loibolla, aññí keéngorí ar zonoré basai loite zaiyum? Aró ar zon íba honnúa nobi? Te añáttu hondilla ówa foribó fán, aññí nobilla cúfaric goríbolla. Tóile ummoti Muhammod ailé manúic íbaye koum ínoré dawot dil né, ó Allah dil. Uitará hoibó de, "Yá Allah, añára ende ende hoiyé de Nuhore dekkílam, añárar farat dawot no di, itará edde no dekí de. Itará ende ende hoiyé de no gom hoiyé de, iín hoçiyar manúic, iín aró iín zindigit no dekí añára, sópon hoddá no dekí, gúm hoddá no dekí. Yá Allah, iín keéngorí gobá der andahát?" Nuh alaihissalamore fusár laibo, "Tuñí itarare kiyólla ektiyar goijjó? Hítara tuáñr zobanar manúic no?" Hoódde, "No, añár zobanar baade házar házar bosór baade iín." Uitará aró cér faibo, "Yá Allah, hoto házar bosór baade aiccé de manúic iíne gobá dedde." Te Allaye sual goríbo, "Tuáñra gobá keéngorí dila? E manúic íba tuáñra bout házar bosór age giyé de manúic, keéngorí gobá dila?" Hoibó de, "Yá Allah, añára Kuranor mazé foijjí de, Nuh alaihissalame koumoré dawot di zail, añára Kuranore biccác gorí gobá di de, yá Allah." Tóile Allaye gobáre kobul goríbo. Tóile billahi, keéngorí gobá diba, keéngorí cúfaric goríba, hoó na arekkána. Duniyai yiánor mazé bála manúic, buzurgan manúic, muttaki manúic, zibá niki jonnoti wala manúic, héntu bútottu uggúa manúicor hotá hoói na, ze manúic suge saái táibo, dendhékka bandhékka bilbilaibó, maincé egena gucthílla cúfaric gorí gorí jonnot loi zargói, ítar egena gucthí ól beggún ítar iyót berái dóribo. Zeén duniyai yiánot dóra uggúa manúic, hítattu kessú wasta asé. Maincé egena gucthíre ekama tojdid gorái der. Ítara hoóde, "Tuiyó manúic sinódde, tuiyó fulic sinódde, no, añár ekama keén tojdid gorái dese na? Thiañ loilé losé na, ekama tojdid gorái dese na." Ítara beggún egena gucthíre gorái felar. Tui añár egena ói tor faida ki? Hédin hoibó de hondilla, "Tuñí añárar egena óiyaré faida ki? Nodi kón na agagura maincé cúfaric gorí loi zargói. Toi tuñí bála manúic, jonnoti wala manúic, muttaki manúic, tuáñr doroja boro jonnotor mazé, tuñí cúfaric goró na." Hoóde, "Allaye añáttu yián loi félaiyé, aññí cúfaric gorí no faijjúm." Keén? Keéngorí loi félaiyé de Allaye? Tuáñr nizor maincé cúfaric gorí jonnot loi zargói. Tuñí endilla monzilot wala manúic, cúfaric ká gorí no faror? Hoóde, "Duniyair mazé ekkán aññí ham gorí giyí, ham yiánor notija óiye de sáza." Ki sáza? Hoóde, "Allaye añáttu yián loi félaiyé, cúfaric gorá yián." Duniyait ki ham gorí zail de? Maincóre laánot dil de yián. Ó bái, en ólo murobbi, laánot diya bicí boro ham. Ze niki duniyait Allar laánot forok, Allar laánot forok, en hoói maincóre bana laánot diye, bála manúic óile edda, jonnoti wala óile edda, hítattu Allaye yián loi félaibo, maincólla cúfaric gorá yián. Loi félonor waja ki, hékmot ki? Hoóde laánotor maáni óiye de Allar rahámotottú baáir ói zon goi. Cúfaricor maáni óiye de baáttu Allar rahámotor mazé golon. Tui duniyair mazé maincóre Allar rahámotottú baáir gorí di félaiyós. Keéngorí kiyamotor moidanor mazé baárar manúic ókkol Allar rahámotor bútore golai faibi? Tui yiánottú mehérum. Tóile ó bái, en ólo murobbi ól, duniyai yiánor mazé zendilla guccá óiba, Allar gozob, Allar laánot, iínor mazé át noiddo, hano noiddo, sukó noiddo, galo noiddo, hotáyo noiddo. Oinno hotá hoiyó. Añárar eçe hodún maincé dairek Allar gozob forok, Allar laánot forok. Maincóre dide nizor uore der. Añár uore Allar gozob forok, añár uore Allar laánot forok. نعوذ بالله من غضب الله. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Maincólla gobá tuáñra diba. ويكون الرسول عليكم شهيدا. Muhammad sallallahu alaihi wasallame tuáñrar gobá dibo. Yani, ó ya Allah, iín añár ummot biccaci manúic. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Hoódde aññí Baitul Mokdisor age kibla banailam de Mokkar age, kiyólla hoi faro né? Ikhtibar goríbolla, imtihán goríbolla. Hone hális dile iman ainné, hone nizor faida faibálla iman ainné de yián ekhtibar goríballa. Ya Allah. Añárar eçé hodún asé bálla héndilla. Zetodin añí boro, zetodin añí mosjidor imam edin ebbere añí nuwás foraiyum. Zodi añáre imamot lari félai de óile, masalan, mosjid yián hoddé no foijjum, Arkanot foijjum bóli nuwás. Kiyólla? Arkanot foríle eri. Ar honókkan masala añí boro, añár hotá soler, ar zar hotá no soler, añí ar dhoilla ói giyói. Allaye hoóde ki añáre ebadot goittó de, náki ítarar mon zokká loiyaré ebadot fúañi de étalla goittó de. Yó Allah, hodún asé bolla añárar eçé endilla. Mon loiyaré, ebadot loiyaré, mashil hal, mashal hal, soli giyói. Mon loiyaré ebadot loi hélaf óile, aha, ehón tiyag gorí félo, ar no farim. Allaye hoóde yián saibálla añí. ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. Hoóde kibla eri de félon. Eto mac ebadot gorí aiccé de endilla kiblot eri de félon, eto bosór ebadot gorí aiccé de endilla kibla eri di Mokkari kaizon goi, yián mamuli ham no, yián beci dhoóñr ham. Lekin yián dhoóñr ham zodi Allaye tuáñra dhoóñr de yián buzíle, yián dhoóñr de yián eri zaibói. Allaye ze manúic uwar diloré milai diyé, hédayot diyé, manúic íbaye mili ai faribó. Tóile ó báiyain ól, murobbi ól, añára zedún nuwás forer, nuwás foredde manúic ól asé, ín nize baze ai faredde no, Allaye toufik diyé de tolla ai faredde. Hétolla Allaré hámica cúkuriya goijjó. Allattú modot ó maiggó, toufik ó maiggó, ya Allah, tuñí añáráre hámica endilla bálai hamot estemal óibolla tuñí toufik diyó, ya Allah. Kiyólla? Allar toufik no táile tuñí foran zali ai no faittá. Tóile Allar toufikor hájot beci. وما كان الله ليضيع إيمانكم. Allaye hoódde, ítarattú añár bonda ól, Allah añáttu nara ador beci óiye de niki? Nuwás keén óibo hoi sual gorédde, إيمانكم يعني صلاتكم. Ziíne Baitul Makdisor ikká nuwás fori aró mori giyói, ítarar hálot keén óibo? Eén hoi sual goródde, añár bonda ól, iínolla tuáñrattú añáttu nara ador beci óiye de. Allaye honó dinolla ebadot no házaibó. وما كان الله ليضيع صلاتكم. Ziín niki Baitul Makdisor ikká nuwás fori ar mori giyói, Allaye hítarar ebadot no házaibó. Hítarar ebadot nuwás ín no házaibó Allaye. Hítaralla hítarar ebadot ín asé. Tará hé zobanar modde bála kiblot mutabek nuwás fori zail. Kibla bodoillé buli ar ehón hítara mori giyói, tita ói giyói héndilla no. Bal uggúa manúic, ajib manúic. Manúic mori giyói, ekkán cúndor za hotá hoi baade. Ek bosór hózor mazé gom fua, hóciya fua, hóz goittó no zar, fuañijja ól beggún hóz goittó zar. Ó bái, hóz goittó ká no zar, beggún hóz goittó zar, hódde ekkán hamolla hóz goittó no zaidde. Tui roto asé, bolo asé, hódde añí age hóz goijjí, tui ya farot dóri asé na, añárar fuañdin, hódde añí no zaiyum hóz goríbolla ekkán hamolla. Ki ham? Hódde Arfátor din górot tái ruza rakíbolla Rosúl sallallahu alaihi wasallam loi sunnot barabor óibolla. Hódde ehón hóz goillé zindigir guná beggún maf no nin? Ói, lekin zeddin kiyamotor moidanor modde amolnama bair óibo, héçe añár namor modde ekkán ham nakis tái zaibo, Arfátor din ruza no rakí diyan. Ói, yar tuáñra bála bála ham táibo, lekin yián nakis tái zaibo, Arfátor din ruza no rakí diyan, yián kiyá nakis táito? Yiáno furai din, e bosór hózot no zai, górot boi zai ruza rakí, ham yiáno furak. Añí zedugún ebadot asé, beggúnor modde córik tái fán. Ekkán ham yián kiyá nakis táito? Ó fi'lan yián córik goijjum buli hoi, yiánor modde yó tákiyum buli hoi, tákkil, hé bosór baade, Arfátor din baade, yiáni takriban 6 mac baade manúic íba mori giyói. Kiyá hoi bái, fi'lan yián kiyá eri ditam, e bosór ham há rakí. Allah tabaraka wa taala toufik. وما كان الله ليضيع إيمانكم, tuáñrar ebadot nuwás Allaye no házaibó. إن الله بالناس لرءوف رحيم. Allah tabaraka wa taala ei bonda ólore beci ador gorer, ar beci rahámot gorer. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Kiyólla buliyaré manúic zodi mori giyé de sual kiyólla gorédde? Taban Bodoror lorai. Kibla bodoille de Bodor baade, lorai baade. Hoódde keéngorí óibo de yalaiya. Bodoror lorait hodún manúic haça hái giyói. Ó, tuáñrattú edún ador beci noók Allattún, Allaye hoódde añáttu tuáñra beci ador noók. Añár ador añár bonda ókkololla tuáñrattú tuáñra beci. Ya Rasulallah, tuñí fottí din asmanor íkka soódde yián aññí buzír, kiyólla aññí hoói fari. فلنولينك قبلة ترضاها. Ói tuáñr dile mane de, tuáñr dil mubarok kúci ó de, héndilla kibla tuáñre kái dilam. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Toi nuwas foille aijja lóti Baitul Maqdisor íkka no, Mokkar íkka, Baitullar íkka ói nuwas foijjó. فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Zeçé óiba, Mokkar íkka óiba. Ya subhanallah. Mokka loiyaré insán loi ajib alakot. Fura zobinor musolman ókkol beggún nuwas foille Mokkar íkka ói nuwas forer. Moronor baade dofon goraile Mokkar íkka ói dofon gorar. Hoborottú uçí baade Hajarul Aswadore Allaye zobano dibo, sugo dibo. Ze manúic ói Allalla háles buli hoi suma dil, Hajarul Aswad manúic íballa gobá dibo, ya Allah, manúic íbaye tuáñlla buliyaré añáre suma dil. Te Mokka loiyaré insán íballa cúça asé ni? جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Maincór zindigilla, maincór salamotolla, maincór háyatolla, Baitul Maqdis yián, Baitullah yián, Mokka Córif yián. Eddúrot hoilé hotá fúrai no zargói, cúndor no ór. Eçé maáni ekkán baki táki. Maáni yián baki yián loibálla Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis loi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde fura zobinor mazé zedún musolman ókkol asé, honó musolmanor uore honókiye át tuli no faribó, honókiye mari no faribó, honókiye fiçi no faribó, honó musolmanor matá no façibó, hók no háibo. Illa zodi Mokkawalaye Baitullar hórmot háñzai felaiyé de óile, Baitullar hók háñzai felaiyé de óile, musolmane zobin sairó kúttu fiça háibo de ekza. Zedin Mokkawalaye Baitullar hókore hefazot goríbo, hédin musolman fura zobinor uore beggúlla zitibo. Billahi, ehón Falastin óite, Bormat óite, hoçé hoçé musolmane fiça hádde, añárar kessú duc asé náki duc nái? E hádis ibá loiyaré. Tóile Allaye hoódde, وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Zeçé óibo, Mokkar íkka óile óibo. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. Yián óilde ayatul fadiha. Ayatul fadiha mani hoódde kitabiwala Yahudi Nasara ókkolor kitabot asé, Mokka yián kibla de yián. Tará lukai ziyé, buzai ziyé. Ítara dikká zettó niki nuwas foitto, bas soli zogói, soli zogói en hoito. Lekin ehón zettó niki ar moto Mokkar íkka agiyói, yián keéngorí óiye? Te Allaye dahái dedde, وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. Yahudi Nasara í keéngorí enkar gorér, hítara hoi fare de, Mokka yián kibla óibo de yián. Mokkar gór yián, Baitullah yián musolmanor kibla de yián. وما الله بغافل عما يعملون. Yahudi ókkole ki ki goittó saá din hon Allaye hoi no fare de, héndilla no Allaye hoi fare. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. Ya Rasulallah, Yahudi Nasara tuáñr kinara asé din. Hár Yahudi, hár Nasaralla no. Kinara hodún hoziya goittó de Yahudi ókkol asé, ítarar uore hoódde Allaye. E Yahudi ókkol ínoré, e Nasara ókkol ínoré, zodi tuñí ziyán sar ítara yían doódde óile, Zeto dhoilla kudurot tuáñttu mager, zeto dhoilla ayot mager, héto dhoilla ayot dahái doódde óliyo, tuáñr kibla yían ítara no manibó. Tuáñr Baitullar ikká ói ítara nuwas no foribó. Yían musolmanor kibla buli hoiyé yían odda no manibó de, íte no forok. Lekin musolmanor yían kibla sóiyi buli hoiyé yían odda no manibó. وما أنت بتابع قبلتهم. Tuñí aziya lodi, aziya baade lodi, hítarar kiblar ikká nuwas no foijjó. Yahudi Nasara ittefak en kiyólla óiye de, musolman Islam ducmon óiye de tálla. Lekin hítara, hítara yáttu fadda. Hítara, hítara bazile yáttu doro baze. Bel ekzon Yahudi, ek millotor bútore Yahudi loi Yahudi loi yáttu bazabazi. Lekin Yahudi ól beggún ittefak kuwá ladde, Nasara ól beggún itarar fúañti ek fathi kuwá ladde kiyólla? E Islamore ducmon faiyé de hétolla. Musolmanor muúntu beggún ittefak ói zargói de. Kiyólla ducmon ibá boro óin hoiyóre. Allaye hoódde Yahudi ókkolor cánot. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. Tuáñra Yahudi ól beggúnore ek jamaat buli táijjo néki? Hítarar dil, hítarar fikir, hítarar hásarot ekzonolla ekzonottú nuaçe de edún hásarot. Lekin gom kuwá ladde. Ei musolman inore hótom gorí dibálla. Baade ítarar borat óibo, ítarar bisar óibo. وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Tuáñr eçe hedayot din foóñsonor baade tóu zodi ítarar ín bála fan lage de óile tuñí dhoóñr zalem dhoóriba. Ya subhanallah, Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde. Ehón añára keéngorir baáz maincé hoóde, "Wallah, Yahudi ól kida miya miya. Yahudi loi lenden goillé thiañ fa, hók fa. Kiyólla duniyar faida dekí de tálla ba. Amma musolman ól ín besa kinar mazé abi zabi." Allaye hoódde, ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك. Hoódde ahlul kitab ólor bútottu, Yahudi ól, Nasara ól, ínor bútore zodi hodún maincóre ek kartun thiañ foicá, ek gurfa thiañ foicá loiyóre lenden goródde óile, zeén loibó tuáñre héen dibó, ek thiañ héntu no laribó. Héndilla amanot wala Yahudi ól asé. ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك. Ar hodún Yahudi asé, ek thiañ loi lenden goillé, héçe adá riyal ite hái félai tuáñre ar adá riyal dito no saibó. Hé thiañ ibá dór suru goittó saibó. Tóile beggún ek kiyas no, zeén musolman beggún ek kiyas no. Lakin musolman toó sur goillíyo, toó musolmane hádde. Híte toó bedini kafer. Hítare keén fosón lager, híte keén bála óiye, híte keén adoijjo óiye. Bála añárar eçe hon saiyó na hodún musolman ól, musolmanor fuaindé. Buzó de añárar murobbi óle, añárar murobbi ól, dada ól, añárar bafain. Bormáttu ítara en mosolla uore boói ariya, uri uri Mokka Córif aigiyé buli tare. Hoccá fua gorom, zetún zetunot gorom. Kuffaror decót zaiyum beçe boóut hók fa. No tákiyum eçe. Ó bái, tuáñr bafe en mosolla mazé sindi bát ure fen uri ere eçe aigiyé de no. Beci duk gorí aiccé de Mokka Córif. Mokka Córifot aiyé de eçe hoto rasta foçe mori giyé de hoto házar asé. Mokka Córif, Mokka Córif buli hoi aiccé de. Mokka Córif hoóñri dóssa na. Kiyólla zaiyum bóli, zaiyum bóli en hoór. Hoóde kafer decór modde hók fa. Te Islam fane, din fane, Baitullah faibanen, Kuran faibanen, yián kán obáfor. Yián muhím cis. Uggúa hudhud faik. Sulaiman alaihissalamor zobanar gas kuttani faik ibá. Zeétte niki Yomonor farat giyé. Hondilla dec, ajib dec. Allaye hoódde, لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال. Den dhekka ban dhekka beggún bagiza ól. Héndilla cúndor dec. Billa faike edún endilla dec dekíle, edún faní dekíle, edún gulagala dekíle faik keéne zabi folla. Añárar musolman hoccá fuain, Uggwá fua kissá wakiya óriya. Dórat foijjé, bafe súraibálla bóli takriban yaáni 20 házaror uore di saiyé, súrai no fare. Hainde hainde duniyaire duniyai no raké. Ar ekkán súraile óina bafe foul ói giyói. Toóu súrai no fare, sófor gorá di. Bangladecóttu sófor gorá di, ar aní no fari tare. Hóde añára agolóti kene hó Bangladec endilla de. Hóde Misírottún añára cúndor, ziyót zai ammá de ful dahá za, ful óri. Buzór dónne ful. Aññí ar Mokka no aiccúm. Bafe eçé foul ói giyói, ó fut de, aññí no aiccúm eçé Mokka Córif, ammá faár baade kessú dahá no za, cíl baade kessú dahá no za. Bangladec endilla din agolóti kene hó. Faya subhanallah. Tóile ehón zodi fuain Yurop giyé de óile, Allah, duniyai to hín na duniyai. Hín dekíle ar Mokka gom lager nen, Mokka aito sán nen. Yurop zana fore telebizon adamot no diker nen. E cúndor Yurop. E hudhudi baiye, endilla cúndor dec dekí baade dile bordac no gore ekkán hamolla. Ki ham? وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. Farailla ól beggúne Allaré sóida no gorí, keéngorí aré beloré sóida gorér. Dec yíanor bálai keén goittám? Dec yíanor laf keén goittám? Dec yíanor thiañ foicá keén goittám? Dec yíanor cúk aram keén goittám? Ó bái, eén ól musolman ziyólot buli hoiyé dé, Allaye mumin ziyólot. Tóile tuñí jonnotot táido ekká sór, duniyair modde ziyólot no ni? Tuáñr to hámaha ziyólot dilla gorí táa no foribó ni? Aññí tuñí beggún ziyólot. Ziyól hoóde yían hondilla? Tuáñra ziyólot. Ziyólor modde ekká duniyar bagi zol beggún gola felai diyo sár. Ziyólot, ziyólor mane ziyólot táki na. Añárar jonnot ahérotor modde. Lekin zodi duniyare jonnot banai felai dile ahérat keén ói zaibo? Sulaiman ibne Abdul Malik, tañí fusár lodde Hozorot Umar ibne Abdul Azizore hoódde, añára moutore dhorai ká? Maánno añár bafó mori giyói, añár maayó mori giyói, añár dadaiyó mori giyói, beggún mori mori giyói. Billahi, ende óile añár baf norom, añár bafolla honó dam no di, aññí hoicca dóro. Te moot añár bafe mori faijje de óile aññí kiyá mori no faittám? Te moot óile añáttu dhor ká lage? Hoódde, لأنكم عمرتم الدنيا وخربتم الآخرة. Hoódde tuáñra duniyare baindó, ahératore baingó. Te bangat za foredde óile baindáttu dhor no laibo né? Zodi ahérat bani de duniya bani de, bangattu baindát za foredde óile kúci laito. Keén juab muktasar fúrai giyé ekkuare. Tóile e gas kuddoni fakiba hafi hafi agiyói. Aiyóre Sulaiman alaihissalamore hoódde, sairgán hotá, ajib hotá, honó balagot walai, honó fasahot walai hoói no faribó de endilla hotá. Hoódde, إني وجدت امرأة تملكهم. Ibáre hoódde nizam siyasi. Nizam siyasi mani hítarar decór lenden hondilla, abasta hondilla, hókumot hondilla gorí soler, ki dec jomhúri dec né, demokrati dec né, ki dec? Hoódde malikiya dec, hókumot malikiya dec. إني وجدت امرأة تملكهم, nizam siyasi. وأوتيت من كل شيء. Nizam al iktisadi. Hítarar thiañ foicá dec ki gorib dec né tuáñgor dec? Hoódde وأوتيت من كل شيء, hoódde bicí tuáñgor dec. ولها عرش عظيم. Bas tuáñgor dec, lekin jec nai, fouj nai. Hoódde ibár hondilla jec, hondilla, hoódde arsh azim, jec bicí doro. Te bakiya ki? النظام الديني. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. Allaré ebadot no goríyore, beloré ebadot gorér. Sairgán hotá, النظام السياسي والنظام الاقتصادي والنظام القوة والنظام الديني. Billahi, ekkuare fúrai félaiye sair hotát. Toi ó faik, tuáñttu keéngorí furer? Allah hoóde íba tuáñlla ki? ألا يسجدوا لله، ألا يا اسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات وفي الأرض. Hoóde Allaré sóida goró na, hondilla Allah, ze Allaye asmanottú zor di, zobinottú dana ól bair gorér, aññí dana háile fet bóre, keén ehsáni goijjé Allaye añár uore, tuáñra Allah íbaré sóida goró na. Asmanottú zor di, meçittú dana fuitte din, Uggúa faigga howá dana háiye, tuñí hodún gusto hoór, howá sóol hái furai félaiyé duniya yíanot. Bal sóolottú fokór goríbar hók asé. Añára ar dhilla gorí báfi na. Ar dhilla báfaiba. Uzu báfa no, beha báfa. Sóole hoibó de, beha báfa hoiyé añí egolóti di saiyé amottú hozza goríba. Sóole hoibó de, añáre háiye de manúic íba insán. Añáre udure no há, bilaiye no há, añáre insáne háiye de. Tóile insán doró. Dorór muúntu fiça háile, hattú fiça háiye de, borottú háiye de. Dorór muúntu zodi aren honó zendilla óibo goi. Hodúne bol kalar, hodúne ki goré, doró forikottú gol háiye de óile, íba forik doró. Yáni, dilor tosolliyot di fare. Toi sóole hoibó de, añáre háiye de íba insán, aró musolman. Lekin ó insán, tuáñre hádde loke de fuke. Sóol loi tuñí ere kiyas diba beha báfa. Tóile zodi jonnoti wala manúic de óile tuáñttú fokór goríbar hók asé. Lekin beha manúic de óile, háiye de yó fuke háiye, uçá ahérote mo forilé de asé, óine háibo. Hoboror nac, hoboror baade ahérote nac. Kiyólla? Hóde 1 gónta, 2 góntar mozalla duniyar mazé. Bal wallahi, burai ham goré de ítarar hañsé fusár loi saiyó na. Hondilla gorí ere, foolor dhílla ói zagói. Kiyólla? Bíraibólla. Bíraibólla hodún thiañ lager, thiañ dilam. Bírailam. Baade ze ham gorá foré yián gorí baade, tafa céc. Hodún thiañ hán na gunári, hodún thaim hán na gunári, hodún wokto hán na gunári, ar hodún hamó borbad. Óine, hodún bái ende hoiyé de, wallahu alam, añí honó tojriba gorí hoódde no, maincóttu nokol gorí hoódde. Hoódde, wallahi ya cék, tafash ma ba'du tafash. Toi goijjó de kiyólla? Hoódde cánti tuwai de. Allaye hoódde cánti hoçé? Allar hamot. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Hodúne noya noya gari tuwar. Kisto bori fare ne bori no fare, kiyólla hoódde hoddin ayaci gorí félaiyé. Ar hoódde zone biya goríbar cómoi hodún hozzo gorí gottor hoódde dhilla gorí rong marer. Baade 5-6 bosór hozzo táizar goi, 10 bosór hozzo tá, kiyólla? Hoódde ayaci tuwai de, cánti tuwai de. Allaye hoódde cánti tuwai de manúic íba añár ebadotor mazé aiyó na, añár hamot aiyó na, añí cánti rakíyum tuáñre. Cántir zaga dahái dór Allaye tuáñre nuaiyé na. Óine añárar hálot endilla no. Uggúa zodi faike duwá dinno danalla buli endilla gorí fuijjé de óile, añáttu tuáñttu edún gusto háir, ebbe kán no furer. Nobiré zodi Allaye en hoó de óile, tuñí hedayot sini baade zodi Yohúdire bála buzó de óile, tuñí zalem thóriba. Wallahi, ayot íba dhoror ayot, añáralla buli aré. Añárar hodún fuain de aijjó hoó. Yohúdir nezam bála, Yohúdir kanun bála. Fuain suain de namot de Yohúdir nam tuwai féla, kiyólla hoó de añár kélai de, añí cojja gorí de forik íbar kéloinna asé de tálla. Kiyólla, íte Yohúdi, íte Nosara, íte kafer, kafer ógguwa zefer óibo goi. Íte añí cojja gorí de forik íbar laib. لا إله إلا الله. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم. Aró saiyó Allaye en no hoó de ki, ولئن اتبعت رأيهم. Hítarar hotá mutabek soilló no hoó. Ahwa, ahwa mani mon zakka. Hítarar to honó sóiyi hotá nái, honó sóiyi uzu rasta nái, beggún mon zakka. Tuñí ze mon zakka soli giyó goi de óile zalem thóriba. Ó Allah, añárar fuain hoçé giyói?